Kito Apo? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا المصطفى محمد وعلى آله وأصحابه المجاهدين الصادقين المؤمنين المحتسبين الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. رضي الله عنهم وأرضاهم أجمعين، أما بعد. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عليكم بالجماعة، فإن يد الله مع الجماعة، ومن شذ شذ في النار. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. على الله توكلنا. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. Pada para majlis ilmi yang saya hormati sekalian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, syukur kita kepada Allah Subhanahu wa Taala, pada male ni kita akan belajar satu hadis daripada hadis Arba'in Nawawiyah, iaitu hadis yang ketiga, หลักการของอิสลาม. Tajuk dia หลักการของอิสลาม, Arkanul Islam. Hadis ni hadis yang diriwayat daripada عن أبي عبد الرحمن عبد الله بن عمر بن الخطاب رضي الله عنهما قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: بني الإسلام على خمس، شهادة أن لا إله إلا الله، وأن محمدا رسول الله، وإقام الصلاة، وإيتاء الزكاة، وحج البيت، وصوم رمضان. رواه البخاري ومسلم. Hadis ni hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan juga Imam Muslim. Ha, duo ore rawi ataupun, nah, riwayat oleh ime yang masyhur sekali. Ime nombor satu dale ni sebuah hadis ni ialah Al-Bukhari. Yang keduo, Muslim. Duo ore ni lah yang boleh menghimpunkan hadis-hadis sahih di dale kitab dio. Kitab ore lain banyok. Ha, berpuluh-puluh kitab hadis. Tapi yang tidak terjamin, walaupun sebuah kitab, kato kesemuonyo ado hadis sahih. Kecuali dale Sahih Bukhari dan Sahih Muslim. Dio de gi tapih, tapih, tapih hadis daripado, nah, 60,000, 70,000 hadih ni. Tapih wi jadi 4,000 hadih. Nah, dale kitab dio sakni tu hok tidok tikrar lah. Kalu tikrar ni sapa kepado 12,000. Tikrar ni maksudnyo hadih tu lo gi royak dale bab tu, bab ni, serupo nge hadih ning ni. Banyok sebut. Nah, dale bab ore panggil wahyu pun ado sebut. Berkenae denge hadih buniyal Islamu ala khamsin. Bab akidah syahadah, syahadat an la ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah. Bawa mari kitabus salah, sebut pulo hadih ni. Sebab yo ambik syahid pado wa iqamis salah. Bawa kecek az-zakat, sebut pulo hadih ni. Bawa dale bab zakat, kecek hadih ni jugo. Wa ita'iz zakah. Bab haji pun kecek lah hadih ni. Nah, wa hajjil bait, dan jugo bab poso pun kecek hadih ni jugo. Wa saumi Ramadan. Jadi dale kitab Bukhari sajo tu dan kitab Muslim tu sebut hadih ning ni. Nah, dale ore panggil limo tepak. Nah, limo tepak sebut hadih ni. Sebab tu panggil tikrar hadih tu, berule-ule. Nah, berule-ule dale kitab. Buko dale kitab ni temu hadih ni jugo. Dale Sahih Bukhari tu ataupun Sahih Muslim tu. Yo mari banyok kali hadih ni. Sebab tu kalu bile semuo tu dah 12,000. Tapi kalu misal kito tapih-tapih-tapih tinggal hok, nah, hok takdok tikrar ni, takdok berule tu, duk 4,000 gitu. Nah, hadih. Jadi nok royak katonyo, itu hadih yang paling sahih sekali nisbah pado kitab ialah Bukhari lah. Lepah tu Muslim. Ha, sahih, ore panggil Sahih Bukhari dan jugo Sahih Muslim. Jadi Imam Bukhari sendiri pun banyok kitab dio. Tapi tidok terjamin kato kesemuo riwayat Imam Bukhari tu sahih. Ha, kitab-kitab lain hok dio tu yo tok jamin. Tapi kitab ning sebuoh yo jamin kato hadih sahih. Sebab tu kalu riwayat rawah Bukhari, kalu buke dale sahih dio ni, kemungkine hadih tu tok sapa martabat sahih. Dhaif pun ado. Nah, tapi noknyo kalu akhrajahul Bukhari fi sahihihi, dale sahih dio tu, dale sebuoh kitab ning yo. Nah, sebuoh kitab ning hok Imam Bukhari, sebuoh kitab ning hok Imam Muslim dinamokan hadih sahih. Lain pado tu tu tok jamin. Hadih ning ni duo ore. Banyok lagi ore royak hadih ni, tapi bilo ore panggil duo ore ni riwayat hadih Bukhari Muslim ni, banyok kito tok sebut doh ore lain pado royak duo ore ni. Sebab tu Imam Nawawi dio wak lagi rawah Bukhari wa Muslim. Kito tok royak. Nah, ore lain lagi, banyok lagi, banyok kutubus sittah ni, kutubut tis'ah ni ado belako hadih ni. Nak kitab hadih ado hadih ni. Tapi tok sebut lah. Nah, jadi nok royak katonyo, Imam Nawawi mado denge rawah Bukhari Muslim. Nok royak kato duo-duo ore ni pun riwayat hadih tok samo doh. Bukhari yo wak gi lafaz belah lain. Muslim wak gi lafaz belah lain. Ha, kalu kito ngaji hadih ni, yo buleh tengok lah. Kemudie tepak ambik pun, nah, masyayikh dio ni, guru dio pun tok samo jugo. Macamnyo Imam Bukhari ni, dio empat ore sapa ke Nabi. Imam Muslim ni limo ore baru sapa ke Nabi. Nah, jadi daripado hok Bukhari hok ni tu, Bukhari ambik daripado Ubaidullah bin Musa. Tepak dio ambik. Nah, haddatsana Ubaidullah bin Musa. Makno Bukhari kato, nah, telah royak cerito kepado kami, nah, oleh Ubaidullah bin Musa. Ubaidullah bin Musa ni ได้รายงานให้แก่ท่านอิหม่าม Bukhari. อิหม่าม Bukhari ไปฟัง นะ คำรายงานจาก Ubaidullah bin Musa, tok kru ของ Imam Bukhari. Nah, jadi tok guru dio lah. Qala akhbarana Hanzalah bin Abi Sufyan. Ubaidullah ni tok guru dio, dio ambik daripado Hanzalah bin Abi Sufyan. Tepak dio ambik. Nah, guru dio. Kemudie pulo Hanzalah bin Abi Sufyan ni, dio gi ambik daripado an Ikrimah bin Khalid. Ambik pado Ikrimah bin Khalid. Ikrimah bin Khalid ni tabi'in. Ore tabi'in. Nah, Hanzalah bin Abi Sufyan ni tabi'it tabi'in. Nah, Ubaidullah bin Musa ni atba'ut tabi'in. Nah, makno pak ore daripado Bukhari sapa kepado Nabi. Daripado 'an Ibni Umar radhiyallahu anhuma. Ambik daripado Abdullah bin Umar. Ha, dio ni mari 'an Abi Abdurrahman tu, Abdullah bin Umar bin Al-Khattab. Jadi Abdullah bin Umar ni sahabat lah. Dio sahabat Nabi lah, anok Umar bin Khattab. Makno gelare dio Abi Abdurrahman. Gelare dio Abi Abdurrahman ni gelare dio. Nah, namo dionyo Abdullah bin Umar, nah, bin Al-Khattab. Nah. Hok tu daripado ore panggil hok riwayat Imam Bukhari. Lafaz dio tak serupo jugo. Nah, Imam Bukhari itu daripado Ibnu Umar royak, kalu ni lafaz Bukhari hok kito baco saat ni. Ado lagi surat hok kito bagi tu, kertah hok bagi tu, daripado lafaz Bukhari, buke Muslim. Muslim lafaz belah lain. Ha, yo royak belah lain, Muslim. Muslim ni ambik pado ore lain pulok. Muslim ni dio kato haddatsana Muhammad bin Abdullah bin Numair Al-Hamdani. Jadi Muslim ni, tok guru dio ni, dio kato telah cerito kepado kami. Nah, Muhammad bin Abdullah bin Numair Al-Hamdani ได้รายงานกับเรา รายงานกับ Muslim. Tok kru ของ Muslim. Muhammad bin Abdullah ni bin tok kru ของ Muslim. Tok guru bagi dio. Kemudian Muhammad bin Abdullah ni dio ambik daripado haddatsana Abu Khalid. Ambik daripado Abu Khalid. Abu Khalid ni pio gelare dio? Abu Khalid ni ialah Sulaiman bin Hayyan Al-Ahmar. Sulaiman bin Hayyan Al-Ahmar namo dio. Nah, Abu Khalid ni. Dio ambik daripado, nah, Abi Malik Al-Asja'i. Nah, tok guru dio tu. Kemudian Abi Malik ambik daripado Sa'd bin Ubaidah. Sa'ad bin Ubaidah ni ialah tabi'in. Dio ambik daripado 'an Ibni Umar jugo, 'anin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ha, jadi, dio ambik pado Ibnu Umar jugo. Hadis ni duo-duo riwayat daripado Bukhari dan jugo Muslim ni, keduo-duonyo ambik daripado Ibnu Umar. Abdullah bin Umar belako. Lafaz Bukhari supo dale ni, buniyal Islamu ala khamsin, syahadati an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. Ha, yo mari kelimoh tu. Dale Muslim pulok, mari buniyal Islamu ala khamsatin. Ha, tak supo doh. Dale Muslim mari ala khamsatin. Dale Bukhari mari ala khamsin. Ha, tak supo situ. Ha, caro ore panggil riwayat. Nah, caro dio ore panggil terimo hadis. Kemudian dale Bukhari ni sebut syahadati an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. Dale Muslim tak dok kelimoh tu. Kalu kito gi cari dale Muslim, tak dok kelimoh ni. Muslim dio mari kato, nah, ay yuwahhidallahu. Duo tu yo, ay yuwahhidallahu, banyok tu. Yuwahhidallahu ni makno dio asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Makno tauhid kepado Allah. Tauhidullah. Nah, ay yuwahhidallah. Nah, ay yuwahhidallah. Jadi, ay yuwahhidallah sini ni, jadi tak dok sebut kato syahadati an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. Tak dok kelimoh tu. Ha, kalu dale Muslim. Kemudian pulok, wa iqamis salah supo, wa ita'iz zakah kelimoh supo. Dale Muslim ni yo mari wa siyami Ramadana wal hajji. Mari kelimoh siam dulu, baru haji. Dale Sahih Muslim. Dale Sahih Bukhari ni, mari wa hajjil baiti wa saumi Ramadan. Jadi takdim, takhir. Dale Sahih Bukhari ni, mari haji dulu. Ha, Bukhari mari haji dulu, baru poso Ramadan. Tapi hok Muslim saat ni tu, mari poso Ramadan dulu, baru haji. Ha, tak supo tu, duo-duo kitab tu tak supo duo tu. Hadis mari Nabi belako, tapi nok royak riwayat. Nah, ambik pado Ibnu Umar belako, tapi hok ni yo royak belah ni, hok ni royak belah ni. Tak supo doh dari segi lafaz hadis. Ha, tu nok royak atah hadih ni yo buke supo Qure. Qure ni yo mari denge mutawatir. Mari mutawatir makna wal lafz. Lafaz dio pun balah tu mari. Makno dio balah tu. Qure ni tak dok beruboh. Nah, riwayat dio hanyo tujuh qurra, 10 qurra ni ado beruboh dari segi baco sikit-sikit. Caro baco. Nah, caro baco. Tapi tulise sakni tu balah tu. Caro baco supo nge azabun alim, azabun alim. Ado ore baco azabun alim bagi Warasy, azabun alim bagi Hafs an Asim. Warasy an Nafi' dio baco azabun alim. Kalu hal ataka hadithul ghasyiyah bagi Hafs an Asim. Kalu hal ataka hadithul ghasyiyah, itu bagi ore panggil, nah, Warasy an Nafi'. Nah, yang tu nok royak kato caro baco Qure ni, yo ado tok supo, tapi tulise tu supo yo. Tulise tu. Nah, jadi nok royak hadih ni yo mari, ado mari lafaz lah ni, ado lafaz lah ni. Tapi makno dio tu lah, makno tu lah. Sebab tu riwayat dio sakni tu, nah, ore panggil bil makna, makno dio. Yo mari betul buleh royak hadih denge makno. Qure tok leh. Nah, ha, ni satu ore panggil nok royak caro masalah ilmu hadih. Kemudie, bilo ore panggil ado ore tanyo, faqala rajulun al-hajji was-siyami Ramadana. Nah, haji, lepah tu poso Ramadan. Ha, ni ado ore royak pado Muslim lah. Hadih ni mari haji dulu, baru poso. Supo nge dale Bukhari. Ha, mako Imam Muslim kato, faqala la, dok. Dok kali dio kato. Makno siyami Ramadan wal haji. Poso dulu baru haji. Ha, hakadha sami'tuhu min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Itulah. Nah, di antaronyo ore panggil, nah, dio dengar daripado Nabi balah tu, wallahu a'lam lah, riwayat daripado, nah, Muslim balah tu. Riwayat pado Bukhari, nah, mari takdim haji dulu baru poso. Muslim ni mari poso dulu baru haji. Ya. Jadi nok royak katonyo, kalu misalnyo nok turut, nah, บทบัญญัติ ni, nah, tu fardu ni อันไหน ก่อน. Dari situ dio keno oleh Muslim. Sebab gapo? Sebabnyo syahadah ni syarat mulo-mulo keno masuk Isle ni. Syahadah di Mekoh lagi Nabi suruh mengucap, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Rasulullah. Ha, pertamo tu. Yang keduo pulo, wa iqamis salah ni dekat-dekat Nabi nok hijrah. Maso Nabi Isra Mi'raj. Fardu semaye. Ha, turut tertib dio. Wa ita'iz zakah denge saum Ramadan ni samo pado tahun yang keduo Hijriah. Maso Nabi duduk di Madinah 2 tahun. Fardu poso, zakat. Dio tahun tu lah fardu poso nge zakat. Ha, jadi nok royak katonyo, haji ni tahun yang ke-9 Hijriah ni fardu. Kalu tok haji belake suk pun keno kat caro tertib dio. Sebab mari zakat. Ha, zakat yo buleh menyempurnoke maso ore panggil 1 Ramadan tu buleh keluar zakat doh. Yo fardu dio bule Ramadan, zakat tu. Zakat fitrah mulo-mulo tu. Jadi nok royak katonyo, sepenuh zakat dululah baru mano Ramadan, poso Ramadan ni, nok sepenuhnyo sebule fardu dio tu. Jadi nok royak kato di sini ni, sebab tu ulamo ni, hadih ni mari bentuk hok Nabi kecek ni, wa ita'iz zakah dulu, keluar zakat. Lepah tu baru mari, nah, dale Muslim kato, wasiyami Ramadan. Ya Ramadan baru haji. Dale Bukhari yo mari dio panggil, wa hajjal bait wa saumi Ramadan. Nah, tu caro dio panggil, nah, hadih dio mari belah tu. Makno dio sakni tu buniyal Islamu ala khamsin ni. Nah. อิสลามนั้นถูกสร้างอยู่บนหลักการห้าประการ Makno buniyal Islamu ala khams. Isle dibino di atah limo perkaro. Sebab kato dibino ni, bunya ni, makruf doh kato Tuhe lah bino. Wa khuliqal insanu dha'ifa. Dijadikan manusia. Tak ado royak piyo-piyo menjadi, mari nge majhul apo, bina majhul. Majhul ni dia tak tahu tu piyo lah bina, tapi ma'ruf dia kato Tuhe ore menjadi manusia. Khuliqal insanu dha'ifa, dijadikan manusia dalam keadaan dhaif. Nah, di sini ma'ruf doh tahu kato, walaupun mari lafaz majhul, khuliqa, tapi ma'ruf kato huwallah, Tuhe yang menjadikan manusia. Supo nge ni, mari nge lafaz nah majhul buniya, tak ado kato bana doh, buniya. Ya, dale bahaso Arab dio ado lafaz maklum, ado lafaz majhul. Kalu bana tu lafaz maklum, buniya tu lafaz majhul dio panggil. Maklum majhul ni bezo kato kalu bana keno boh lah piyo ore bino. Ha, banallah, Tuhe yang bino. Bilo kato buniya ni tak sebut fa'il dio. Nah, tak sebut, tak tahu kato piyo buat lah. Duriba, dipukul, tak tahu kato piyo pukul. Tapi di sini ma'ruf. Walaupun bina majhul, huwallah bana, Tuhe yang membina. Buniya, Tuhe binokan Islam dio, Islam agamo Allah Subhanahu Wa Taala ni, ala khamsin, di atas tie yang limo. Bino atas limo. Limo tu makno tie. Nok bino gapo, nok bino rumoh, keno ado tie. Tak ado tie, nok bino atas apo? เราจะสร้างบ้าน นะ ต้องมีฐาน ต้องมีเสา ถ้าไม่มีเสา เราจะสร้างอย่างไร Ha, tu sebab tu dibinokan Islam, Tuhe bino Islam ni ala khamsin, limo. Jadi, inna dina indallahil Islam. Agamo di sisi Allah Subhanahu Wa Taala ni, agamo Islam lah. Tuhe jamin. Lain pado tu, Tuhe tak nok jamin. Sebab tu, nok royak kato, Islam ni bagi dio ado itlaq katonyo Islam umum. Tu. Lepah tu Islam khas. Islam umum ni, nok royak katonyo, nah, termasuk padonyo semuo bendo-bendo taat pado Allah Subhanahu Wa Taala dan bendo yang, nah, hok Tuhe tegoh. Ya, suruh Tuhe tegoh. Jadi, semuo sakni tu, nabi-nabi dulu ni beragamo Islam jugo. Atba' pengikut bagi Nabi Musa, Nabi Isa, Nabi Ibrahim. Dale waktu dio duk ado tu, nah, ore panggil agamo Islam tu, Islam umum tu. Maso dio duk ado, maso dio Nabi Ibrahim ado, ore ikut Nabi Ibrahim sebagai agamo Islam. Ikut Nabi Musa, ikut Nabi Isa sebagai agamo Islam. Nah, bilo syariat dio habih, loning, kalu loning ni, ore hok ado zame loning, hok dakwo kato pengikut Nabi Ibrahim, pengikut Nabi Musa, pengikut Nabi Isa ni, tak iktibar kato Islam doh lah. Tak buleh panggil Islam doh lah. Buleh panggil Islam zame dio ado. Zame Nabi Musa ado, zame Nabi Isa ado, zame Nabi Ibrahim ado. Pengikut dio tu panggil Muslim. Minal muslimin, daripado ore Islam. Bo dio mati doh ni, timbul nabi lain, Nabi Muhammad ni, nasakh semuo segalo, nah, nabi-nabi dulu tu. Syariat nabi dulu. Ha, tu dio kato ikut Nabi Isa lagi, Musa lagi, tak leh doh lah. Tak panggil Islam doh situ. Sebab tu duk namo Yahudi, namo Nasrani, namo gapo. Buke Islam lah. Nah. Islam nok khas sakni tu ialah Islam yang dibangkitkan Nabi kito Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ha, ni khusus zame loning. Tak leh doh. Piyo-piyo sajo kalu Nabi Isa turun pun, nah, mako dio turun beramal mengikut syariat Nabi kito Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sikit lagi Nabi Isa akan turun. Tapi buke beramal syariat dio lah. Nah, amal syariat Nabi, dio terus sapa kiamat. Nah, กฎระเบียบ กฎหมาย นะ ชะรีอะห์ของนบีนี่ บทบัญญัติของนบีมุฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นั้น นะ อัลลอฮ์ได้วะฮยูให้แก่นบี ในสมัยของนบีจนถึงวันกิยามะฮ์ ใครก็แล้วแต่ที่มีชีวิตในช่วงของนบีมุฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เขาจะต้องตามบทบัญญัติของท่านนบี ตามชะรีอะห์ของนบี จะไปตามชะรีอะห์ของคนอื่นไม่ได้ Sebab tu al-anbiya semuo ni, masuk dale ikhwatu li allat dio panggil. Allat ni maknonyo ukhuwah bagi pok. Nok oyak katonyo pok so. Nah, ummahat dio ni syatta, banyok. Iktibar katonyo, pok ni diiktibar kato akidah. Akidah ni so yo. Ambik semenjak Nabi Adam hinggo sapa Nabi kito Muhammad sallallahu alaihi wasallam sapa kiamat, akidah satu. So, takdok duo tigo dok. Mesti keno ibadat pado Allah, la syarikalah. Pege Nabi balah tu, pege berime pado Allah balah tu, berime pado Nabi balah tu, berime pado malaikat pun supo yo. Sebab ore tulo. Tuhe pun hok tulo yo, hok ni berime maso ni, maso ni, tak leh hok tulo. Keno so. Nabi pun hok tulo, tu Nabi Ibrahim, Ibrahim tu. Takdok duo tigo dok Nabi Ibrahim. Nah, Nabi mano-mano berime satu yo, ore tu sore. Malaikat pun hok tu yo, takdok hok lain dok. Malaikat zame Nabi Adam, zame Nabi Ibrahim, zame Nabi kito Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hok tulo, buke malaikat lain dok. Nah, berime supo. Hari kiamat pun hok tulo, syurgo nerako hok tulo. Supo. Takdir Tuhe, qada qadar hok Tuhe pun hok tulo. Jadi, nok royak kato ambik semenjak Nabi Adam sapa Nabi Muhammad, sapa kiamat akidah keno satu. Panggil pok satu dio panggil istilah. Istilah Nabi tu. Nah, ukhwatul li allat. Istilah Nabi al-anbiya. Nah, al-anbiya ni, nah, ikhwatu li allat. Au min allat. Ado lafaz dio mari dok supo. Nah, tapi dinul anbiya ni saat ni tu dinun wahid. Di segi, nah, agamo yang satu Islam, tapi mok tu ummahat dio saat ni tu syatta, berlain, syariat berlain. Syariat tak samo. Syariat zame Nabi Musa, dio semaye balah dio. Waktu tak samo. Caro tak samo. Caro nok ore panggil ibadat semaye. Tapi pado Tuhe belako. Tuhe ajar dio ibadat pesen ni zame tu. Poso tak supo ngan kito. Nah, semaye belako, semaye tak supo. Poso belako, poso tak supo. Hari pun tak supo. Nah, haji, haji belako. Nah, tapi haji tak supo. Nah, zame sezame tu. Jadi nok oyak katonyo, syariat tu meme berlain. บทบัญญัตินี่แตกต่างกัน ระหว่างสมัยนบีแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นจะมีอิบาดะห์ที่ไม่เหมือนกัน Sebab ibadat ni berkaitan dengan perbuatan. เป็นวิถีชีวิต Nah, caro hidup. Caro hidup zame ni sesuai dengan zame ni. Caro hidup zame Nabi Musa, nah, เหมาะสมกับสมัยของเขา วิถีชีวิตของสมัยนบีมูซาเหมาะสมกับในเวลา หรือว่าสถานการณ์ของเขา ในสมัยของนบีนูห์ มันก็มีข้อแตกต่างในเรื่องของวิถีชีวิต Nah, mari siap zame Nabi Isa lah tu, mari Nabi kito Muhammad sallallahu alaihi wasallam, วิถีชีวิตไม่เหมือนกับสมัยนบีก่อนๆ Tapi akidah pegangan ni amale hati. มันไม่เกี่ยวกับวิถีชีวิต เกี่ยวกับ i'tiqad. Nah, amale hati. Supo zame mano-mano pun takdok jadi ore panggil พัฒนา dok. Zame dulu takdok kapal terbe. Nah, zame ni ado kapal terbe. Zame dulu dio berjale kaki. Zame ni naik kereto. Ha, tak supo belako tu. Zame dulu jale kaki, zame ni naik mutu. Mari sejik meme tu. Kiro jakoh. Nampak tak jale kaki ni kiro jakoh tak leh naik mutu. Ha, ya, pade ngan zame ni samo ya. Ya kiro jarak jauh dekat tu. Ya kiro tapak kaki jale tu. Ha, tu nok oyak katonyo caro tak samo. Ha, วิวัฒนาการ nok oyak katonyo พัฒนาการของมนุษย์ ko lamo ko tu. Pasal segi hukum dio ado berlain ni. Ijtihad, ijtihadiyah tu banyok. Hok tak serupo, tak gapo dio ado. Hok tu di mano diberi peluang oleh agamo. Nah, buleh ijtihad, buleh gapo. Nah, tu nok oyak katonyo, ini satu perkaro yang kito keno tahu bendo tu. Akidah keno samo, tapi ibadat saat itu yo berlain. Dale hadis ni sak ni tu dio mari buniyal Islamu ala khamsin ni. Nah, nok katonyo setiak pembinae sak ni tu, dio keno ado tie. Nah, Isle ni dio bino atah tie yang limo ni, yang Nabi kito sebuk. Nah, di dale ore panggil hadis ni sak ni tu, kalu tidok ado tie, takdok agamo. Kalu takdok limo ni pado seore manusio tu, ore tu takdok agamo. Ha, maknonyo, kalu takdok semaye, takdok ore panggil, tidok ado syahadah. Nah, syahadatain, tidok semaye, tidok keluar zakak, nah, tidok buak haji, tidok poso tu, takdok agamo dio. Isle takdok duk atah dio. Nah, Isle takdok duk atah dio. Nah, tu nok oyak katonyo. Nah, hok Nabi kito royak. Kemudie yang pertamo ni, kito nok royak soso denge caro rekah sak ni tu. Pertamo, syahadati alla ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. Jadi, di sini kalu kito ngaji nahu, buleh baco duo wajoh. Syahadatu buleh. Nok baco syahadatu buleh, syahadati buleh. Ha, tu buleh baco duo. Syahadatu ni, nah, dio jadi ore panggil khabar bagi mubtada mahzuf. Ha, khabar bagi mubtada dihazafkan. Nah, takdir hiya, takdir kato, hiya syahadatu alla ilaha illallah. Dio baco lah tu. Baco syahadati ni atah jale badal. Nah, ba'd minal kull. Badal setengoh, badal setengoh daripado setengoh yang lain. Yang kato limo perkaro, maknonyo, ha, pertamo ni sebuk setengoh mulo-mulo, takdok sebuk semuo. Iaitu syahadati di atah ore panggil badal ala khamsin tu. Bilo khamsin keno syahadati. Tu caro bagi ore ngaji nahu lah deh, nok royak katonyo. Nah, buleh baco duo wajoh. Syahadatu pun takpo, syahadati pun buleh. Tapi keno tahulah, syahadati ni baco atah jale badal, syahadatu baco atah jale khabar. Nah. Kemudie pulo nok royak katonyo, makno dionyo kito ibadak pado Allah Subhanahu Wa Taala denge kito nafi semuo yang lain daripado Allah. Ha, sebab tu kito keno ngaku diri kito ni dale ibadak kito semuo ni, alla ilaha illallah. La ma'budu bihaqqin illallah. Tidok kito, nah, ibadak yang sebenar kecuali ibadak hanyo kepado Allah. Makno hidup kito ni sak tu lillah. Tok leh hidup kerano ore lain. Ha. Semaye kito, poso kito, caro hidup kito, semuo dale hidup kito 24 je ni, ibadak kito kerano Allah. Ha, situ ore panggil kito ngaku syahadati alla ilaha illallah. Sebab tu, ore zame dulu, puok-puok musyrikin Mekoh ni, dio tokse kato kelimoh ni. Dio kato terjejah, dio nok semboh berhalo, Lata, Uzza nok semboh. Nah, berhalo tu berhalo ni nok semboh manusio, gapo segalo. Bilo kato, nah, syahadah, naik saksi. ปฏิญาณตน. Mari katonyo, ปฏิญาณตนว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใด ที่ควรแก่การเคารพภักดีนอกจากอัลลอฮ์. Ha, ni makno keno nafi habih hok lain daripado Allah. Tok leh doh. Nah, segalo-galo ibadak kerano Allah sore. Ore Arab zame Nabi ni, nah, dio kufur ngan ni, sebab dio ore musyrik ni. Nisboh kato piyo jadi langit bumi ni, kato Allah belako. Man khalaqas samawati wal ard. Bilo ore tanyo dio, wa idza sa'altahum. Apabilo ore tanyo dio, man khalaqas samawati wal ard, siapo menjadi langit bumi? La yaqulunna Allah. Dio jawab tu Tuhe. Tuhe. Pah ore dio namo Abdullah. Namo Abdullah. Banyok namo Abdullah tu buke Isle. Abdullah. Hambo Tuhe. Nok royak katonyo dio sak dio mengaku Tuhe. Dio ado Tuhe sebab agamo di Mekoh ni asal daripado Nabi Ibrahim, Nabi Ismail. Puak anok cucu Nabi Ibrahim, Nabi Ismail, biaso ado agamo Isle doh. Biaso mengucak, nah, syahadah doh. Duo kalimah syahadah denge Allah jugo denge Nabi Ibrahim, Allah jugo denge Nabi Ismail. Wa anna Ismail Rasulullah. Wa anna Ibrahim Rasulullah. Puak dio biaso mengucak belah tu. Kito ni wa anna Muhammadan Rasulullah. Ya, wa anna Ibrahim, nah, Rasulullah. Wa anna Ismail Rasulullah. Biaso mengucak belah tu doh, tapi lamo kelamaan ni, kerano tidok ado wahyu turun mari duk kawase Mekoh ni, duk kawase Palestin, daripado Bani Israel ni, puak anok cucu Nabi Yakub kok nung banyok ke wahyu duk kok nung. Hok mari suhuf Ibrahim. Ado suhuf Ibrahim, kitab Ibrahim tu. Tapi nok royak katonyo Allah tak dok ore mari baru. Berapo ribu tahun Allah tak dok mari baru. Allah tak dok ore baru ni sesak habih. Jadi kato reti habih. Tempak kito pun tak dok ore baru, sesak habih. Tak dok ore baru. Tak dok ore mari duk ngaja, nok tahu mano. Ni dak reti habih. Puak werung tak dok ore ngaja misalnyo. Tak tahu pah mano habih. Tak tahu kato gapo, agamo penamo dak tahu. Mano tahu Isle. Sebab tu nok royak katonyo, hok ni kito tengok 100 tahun baru kalu tingga. Tingga mengaja, tingga mengaji 100 tahun, nok jadi lah mano. Hok ni beribu tahun. Ha, sebab tu dio semboh berhalo tu. Asa mano ado manusio semboh berhalo? Nah, daripado Isle belako, ado Hawa. Apo kerano buleh disemboh berhalo? Sebab tingga mengaja. Tingga mengaji. Sapa kato reti agamo gapo dio. Ha, tu keno mengaku balah tu. Ha, keno mengaku. Nabi mari duduk dakwah tu, besar sekalinyo. Ha. Kemudie, lepah pado tu pulo, wa anna Muhammadar Rasulullah. Keno mengaku ปฏิญาณตนว่า ท่านนบี Muhammad นั้นคือรอซูลของ Allah, เป็นตัวแทนของ Allah. Jadi, woke hok Tuhe hata mari, utuse. Woke เป็นทูตของ Allah. Hata mari, ศาสนทูต เป็นทูตของ Allah. ทูตในเรื่องศาสนา Agamo. Nah, sebab Nabi tak dok aja wak kapa terbe, tak dok aja wak perahu. Nabi tak panda nok aja belah tu. Nah, sapa nane pun Nabi tak dok aja ore. Nane belah mano. Aja sekali gak Nabi biaso masuk gi. Ore duduk itu kasi pohon tama ke. Pohon tama ni, yo sebenarnyo yo angin tu buleh pupuk hok jate gi pak tino, gi jate เกสรตัวผู้ gi pak เกสรตัวเมีย tu, yo duk suku-suku. Yo setengoh-setengoh pohon kayu duk sekali, pohon dokong duk sekali, pohon die duk sekali. Tapi tama ni serupo nge salok, yo duk suku. Pas suku ni ado ramo lah, ado itu, nah, puak ramo, nah, puak lapeh, jenih-jenih menate tu, nah, belale-belale ke apo semuo tu. Gi ore panggil bawa เกสรตัวผู้ ni gi pak เกสรตัวเมีย. Dio capur ผสมพันธุ์ situ tu, dio tubik buah tama. Kemudie angin pupuk pado, angin pupuk gi pung, gi. Ha, Tuhe wak belah tu. Yo kalu yo ผสม sendiri ni, yo buah tak banyok ah. Yo keno tulung. Keno ore tulung ambik hok jate, gi retak, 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 retak pak tino. Ambik hok เกสร jate, retak, retak, retak pado เกสรตัวเมีย tu. Baru dio buah banyok. Nabi kato, "Duk wak gapo?" Nabi tanyo. Sahabat kato, "Duk kasi pohon tama ni, bungo tama ni, nok wi buah banyok." Nabi kato, "Lah lepah gitulah. Nge bungo sendiri dio. Ore tu pun turung, tak dok kasi. Buah tahun tu buah sikit buah tama. Buah tama buah sikit." Iyo, royak Nabi kato, "Sikit pado tahun lain. Tahun lain sokmo banyok kan, ni sikit." Nabi kato, "Kalu gitu mung tahu hal dunio lebih banyok pado aku. Antum, nah, ta'lam bi umuri dunyakum, mung lebih banyok tahu. Nah, perkaro hal dunio mung tahu banyok pado aku." Nabi ni sebagai ศาสนทูต. ทูต di segi agamo. Agamo Nabi ore alim sekali. Nok banding tok leh. Kalu hak agamo ni keno tanyo Nabi. Kalu hak pese menego, keno tanyo ore menego. Hak pese menane, tanyo ore menane. Hak pese mego-mego menate, tanyo ore mego. Hak mari tanyo tok guru belako, pening. Tok guru tok biaso duk menane, tok guru tok biaso pero kambing, tok biaso duk pero lembu. Nah, tok guru tok biaso duk nego. Ha, mari tanyo tok guru nok nego belah mano, nok pero kambing lah, nah, tu selok sungguh. Royak kose, keno tok guru pese royak kose, royak kose gi wak tok tahu mano toh. Dio buke bide dio. Tanyo agamo buleh lah. Tanyo hak ore naik. Oh, ado naik bule, naik bule. Tanyo tok guru naik bule, naik bule. Nok jawab pese mano tok guru tok tahu naik bule. Royak kose ya. Tok leh tanyo mano naik bule tok guru, nok tanyo puok darasak tak apo. Puok ahli falak. Yo ilmu masing-masing. Puok นักวิทยาศาสตร์ tak apo tanyo tu. Ha, tu nok royak tanyo. Oh, ni caro dale Isle sakni tu. Ya, keno pege kato Muhammad Rasulullah ni, dale kito nok ibadat gapo-gapo semuo keno ittiba' sunnati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Dale ibadat semuo keno ikut Nabi. Tok leh ikut ore lain pado Nabi. Nah, dale hal muamalah dunio ni lagi, demo nok wak lah mano. Nabi pun lepah wi ke demo, demo pandai daripado kito, wak gi lah. Tapi agamo ni jange rekoh. Lepah tu ore tok pehe semabo ni, dio kato bid'ah ni. Dio pehe kato, ha, wak muskoloh, wak umoh ni bid'ah jugo. Zame Nabi takdok muskoloh, tok wak pok tube naik kereto, naik pok tube. Yo buke hok tu, hok tu hal dunio. Nabi ปล่อย doh hok tu. Demo nok naik gapo dio lah. Lah ni naik pok tube, sikit lagi naik จรวด lah. Nabi derah. Nabi takdok lare apo. Demo nok wak lah mano ko, pok tu rosak, nok wak lah mano. Nah, zame ni rosak tok keno paka apo, paka kulik. Kecek gitu. Ni buleh jadi belako tu. Nah, kepandaie manusio tu Nabi lepah tu. Tapi agamo jange dok rekoh. Agamo ni keno tengok Nabi wak se mano. Jange dok rekoh. Ha semaye, ha poso, ha zakat, haji, jange. Nah, hok tu betul ibadat tok leh. Kemudie lepah pado tu pulok, Nabi royak kato lepah pado syahadah ni. Makno nok royak kato segalo ibadat ni duk atah asas syahadatain. Kalu hati takdok ikhlas kepado Allah, syahadah ni maknonyo pertamo, kito naik saksi ni ปฏิญาณตน kato ไม่มีพระเจ้าอื่นใดที่ควรแก่การอิบาดะห์นอกจาก Allah Subhanahu wa Taala. Keno ikhlas hati kito, wahdahu la syarikalah. Tok leh syirik, walau syirik khafi sekalipun, walau riak pun tok leh. Sini ni nok royak kato keno ikhlas bersih hati sungguh segalo ibadat kito kerano Allah. Barulah Tuhe terimo. Yang keduo pulok ni, tok pade ikhlas sajo kalu takdok turut Nabi. Wak ikut se, sayo raso nok wak belah ni, ikut sayo. Ikhlas doh kito nge Tuhe. Tapi tok peduli pado Nabi wak macam mano tok tahu. Tok soh jugo amal ibadat. Jadi hok lain daripado tu nok semaye pun baik, nok wi zakat pun baik, haji pun baik, poso pun baik, keno berasas kepado ikhlas. Nah, hok mulo-mulo rukun pertamo ni. Hok ni sebagai batu asah. Ikhlas pado Allah. Yang keduo pulok ore panggil ittiba' sunnati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Turut Nabi. Sebab ngaku doh kato Nabi Rasulullah. Nabi wakil Tuhe. Pah kito tok turut wakil Tuhe, nok turut dio. Ha, situ tu keno mikir molek situ. Keno tengok. Ha, bilo turut Nabi ni, dio ado duo. Mantuk dengan mukhalafah. Mafhum mukhalafah, dio ado duo. Nabi sakni tu dio wi alamat suruh turut dio duo. Nok turut pesen betul-betul pun buleh. Nok turut pesen pehe pun buleh. Sebab tu timbul khilaf di antaro paro ulama tu. Nah, ore nok betul, ha, betul lah. Ni keno kat Nabi kato. Pun Nabi lare ore, Nabi royak kato, mu jange semaye kecuali di Bani Quraizah. Dengan rekah. Lepah tu, Nabi tok suruh semaye, ko sapa Bani Quraizah. Satu pandange lagi, Umar ni tengok kato, ish, sebenarnyo Nabi suruh kito gi derah, wi cepat-cepat. Wi cepat, wi de semaye asar di Bani Quraizah. Tapi dah kito sapa tengoh jale tok de. Puok kito lambat. Tok de nok semaye asar di tengoh jale. Kalu gi semaye di Bani Quraizah, habih asar. Kito semaye dulu, semaye dulu situ. Semaye asar buke semaye di Bani Quraizah dak, semaye tengoh jale. Pas puok lagi tok leh, Nabi suruh semaye di Bani Quraizah. Gi semaye di Bani Quraizah, semaye selepah maghrib. Asal waktu maghrib doh semaye asar. Mari pakat ngadu Nabi lah. Ore ni gi semaye Bani Quraizah, semaye luar waktu. Ore ni nok wi semaye dale waktu, semaye tengoh jale. Tak dok sapa Bani Quraizah. Nabi kato duo-duonyo keno belako. Hok ni dio pehe. Hok ni dio pege mentok, pege betul-betul katonyo. Alah mano keno semaye di Bani Quraizah, tak leh semaye lain. Sebab Nabi royak belah tu. Pege lafaz betul-betul. Belah lah habih asar pun. Semaye lain maghrib pun. Kan Nabi kato gitu. Dio pehe belah tu. Mari raso ni, dok. Nabi suruh kito gi derah-derah wi sapa asar di Bani Quraizah. Sebab ni pere hok Bani Quraizah tu kan. Gi likung hok dio tu kan. Ha. Tapi doh kito tak sapa, yo ado halangi tengoh jale, lambak tak sapa, maye tengoh jale. Dio pehe kato, Nabi suruh gi derah-derah, gi de maye asar dek nunggu. Tak de maye asar, maye sini, tak leh maye luar waktu. Nok maye dale waktu. Ha, tu duo-duo tu. Sebab tu zame lo ni mari ijtihad, mari hadih so sak ni tu. Nah. Ime Syafi'i pehe belah ni. Ime mano Hanafi pehe belah ni. Ime Malik pehe belah ni. Ime Ahmad pehe belah ni. Yo masing-masing buleh pehe. Ado dalil menyokong. Sebab Nabi benar belah tu. Ha, buke kato, oh, hok ni yang keno, hok lain tak keno. Kalu fekoh yo, yo keno tengok fekoh, tak serupo. Lain pado akidoh pegange, fekoh ni yo ado banyok. Kawe ni, apo panggil furu', ado khilaf. Nah, kito keno terimo khilaf tu. Baru yo tak jadi masalah. Ha, kalu tak terimo khilaf tu jadi masalah doh. Nah, ini masalah paling habih. Pecoh belah habih masyarakat. Sebab bendo furu' ni. Nah, sebab keno tengok situ jugo. Nah. Kemudian pulo, lepah pado tu, Nabi kato, "Wa iqamis salah." Nah, jadi dale hadih ni, yo mari banyok bahagian-bahagian ibadat. Anwa'ul ibadah dio panggil. Nah, ado ibadat peseng. Nah, badaniyah mahdah. Ibadat peseng semato-mato buat denge tubuh bade, denge rai, tak pakai duit. Rupo pertamonyo as-salah. Semaye sini, sebut semaye, iqamis salah ni. Semaye tak pakai duit. Pakai tubuh bade kito, rai kito. Tak kuaso semaye dale diri, semaye bale nyatok. Tak kuaso semaye dale nyatok, semaye bale tido. Keno semaye hok fardu tu. Kito semaye dale diri, dale nyatok, dale tido, pahalo supo kalu semaye fardu. Sebab tak kuaso. Kalu kuaso duduk diri, kito duduk nyatok, tak soh semaye. Sebab yo kiro kuaso. Ha, tu kiro kuaso. Kalu semaye sunat tak apo. Ha, hari ni maso nok semaye dale nyatok, semaye dale diri. Tok teragak nok bangun. Buleh bangun kace-kace tapi semaye dale nyatok. Ha, tu buleh setengoh. Ore semaye dale diri buleh 10. Semaye dale nyatok buleh 5. Ha, tu hok sunat. Sunat pahalo tak supo. Kalu fardu pahalo supo sebab kiro di kuaso. Tak kuaso nok bangun, katak mati tak leh bangun semaye dale diri. Kito tak kuaso bangun. Ha, Tuhe wi pahalo supo. Kemudian pulo ibadat peseng badaniyah jugo poso. Semaye peseng buat, poso peseng ok. Ok ni pakai rai jugo. Ok ni. Nah, ni nok royak katonyo ok tak make. Takut nge bade, tak dok pakai duit tu. Tak dok pakai duit apo. Ha, tu poso ni. Poso tak nok pakai duit. Lepah tu yang keduo pulo, amale peseng maliyah, peseng pakai duit, harto. Tak dok pakai bade. Tak pakai rai, zakat. Zakat ni harto sajo. Tubik doh sejik, ha, keluar zakat. Sudoh. Pakai duit yo. Ya. Kemudian pulo, nah, yang tigo ni, peseng maliyah denge badaniyah. Peseng harto dan jugo peseng, nah, keno pakai rai. Buat haji. Haji ni, ha, ni khilaf, haji ni khilaf. Ado kato pakai badaniyah sajo yo, bagi ore Mekoh, tak pakai duit ni. Jale kaki gitu yo, zame dulu. Tak pakai duit apo. Make tu pasal dio. Kalu tak dok gi buat haji pun keno make jugo. Paham? Sari tempat duduk. Tempat duduk pasal dio tak gi buat haji keno ado tempat duduk. Ha, tu jadi tak keno make duit jadi. Ha, tu banyok pendapat ulamo. Tapi ado pendapat ulamo kato keno pakai duit gatik, keno pakai rai gatik. Sebab kalu zame lo ni kalu kito duduk sini tak dok duit, nok gi tak leh. Wak haji tu. Nah, haji. Haji ni keno paka duit dan paka rai. Kalu tak dok duit nok gi tak leh gak. Tak dok duit nok gi guano? Ha, nok baya tekek patu be lah mano? Ha, tu nok oyak kato, ni khilaf di antaro paro ulamo duk bile balah tu. Nah. Jadi, apo hikmahnyo? Kito katonyo, Tuhe duk wak banyok hok amale belah ni, belah ni, hok ni keno wak belah ni, hok ni peseng keno buak, hok ni peseng keno buak, hok ni peseng keno paka duit, hok ni keno peseng paka rai, hok ni dale hati, amale hati. Hok ni, nok oyak tu mutanawwi'ah, banyok. Nah, amale tak serupo soso. Banyok bahagie. Sebab gapo? Kini dale Isle tak leh tanyo. Tanyo sebab apo suruh semaye, sebab apo suruh poso, sebab apo, nah, suruh keluar zakat. Ha, dio. Oyak tanyo dale Isle ni, Tuhe royak dale Quran kato, "La yus'alu amma yaf'al." Kito tak perlu tanyo hok Tuhe buak tu, Tuhe suruh belah mano, Tuhe mano, wak tu Tuhe tu. Tapi hok pentingnyo Tuhe kato, "Wa hum yus'alun." Tapi hok ore buak mace kito ni keno tanyo sikit lagi mati esok. Wak balah mano, serupo dok denge Nabi, ikhlas pado Tuhe ke dok? Ha, tu masalah. Kito kiro lek kito ni. Kito wak ni ikhlas ke dok? Kemudie kito saat ni turut Nabi ke dok? Ha, tu kiro lek kito. Pado Tuhe tak nok tanyo, yo suruh gapo ikut dio. Ha, sebab Tuhe tak royak hikmat, tak ado keno tanyo lah dio. Ha. Tapi tujue yang Tuhe buat ni, Tuhe nok imtihan, nok uji. Pokok kito saat ni tu, kito nok turut amale hok Tuhe suruh kito buat saat ni denge keadae tomok, mahabbah, raso nok wak ke no. Ataupun kito hanyo turut nafsu kito. Hok nafsu raso keno nge nafsu kito, ha, kito wak. Tak keno nge nafsu, tak se. Poso kito kato, tak keno nge nafsu kito poso ni. Sebab poso saat ni tu, nah, lapa. Kito tak wak. Nah, ha, tu. Semaye male gapo semuo saat ni tu, raso malah nok bangun. Kito tak buat. Hok kito kenonyo, ha, suruh make, kito make. Ha, hok tu tak apo, keno nge nafsu kito. Suruh bining, ha, kito bining, keno nge nafsu kito. Ha, hok tu nok oyak katonyo ibadat jugo. Tapi Tuhe nok imtihan kato kito buat ni ibadat kito raso tak keno pun kito buat jugo. Denge perasae tomok, tau'an wa mahabbatan, dan raso cinto, raso nok wak bendo tu. Ha, tu Tuhe tengok imtihan lah hati kito. Tengok kito turut nafsu kito ke, kito wak mengikut Allah. Ha, turut Allah ke turut nafsu. Kemudie pulo, nok oyak katonyo, hok penting sekali lepah pado syahadah ni, wa iqamis salah. Semaye so ni penting benar. Ha. Sebab semaye saat ni tu banyok mari dale hadis saat ni tu, ore tak semaye keluar daripado millah. Keluar daripado agamo. Dio hukum tu. Semaye ni kito nok oyak panje sikit hukum dio, nok oyak lebih kure doh. Lekah jugo. Nah. Maknonyo hukum tinggal semaye ni, dio khilaf ulamo. Nah, hukum tinggal semaye ni, tarikus salah ni. Jadi, bahagie hok tinggal semaye ni sebab gapo dio tinggal? Pertamonyo, kerano dio eka. Nah, makno juhudan, dio eka. Jahidan, makno eka. Eka kato semaye tak wajib. Nah, hok ning ni ittifaq ulamo kato kafirun, kafir kalu tu eka. Lagi tak Majmu' Nawawi, Imam Nawawi pun sebut lagi masalah tu. Yang keduo saat ni tinggal dio saat ni tu kerano tahawunan wa takasulan. Main-main denge semaye, malah. Malah semaye, malah. Nah, tinggal di sini ni yak dok. Hok noknyo tinggal semato-mato tinggal. Ha, makno tinggal sokmo. Tak semaye lasong. Ha, hok ni, hok tepak khilaf. Tak semaye lasong ni hukum balah mano? Buke lah kato kalu semaye ratik dok ratik tu hukum lain pulo. Semaye ratik dok ratik ni, hok ning ni duk dale wa'id Tuhe lah. Tuhe nok azab ko, Tuhe nok lepah, nok apung ko, ikut lah tu. Nah, hok duk ulamo duk kecek ni mesti tok semaye lasong. Ke semaye ratik dok ratik dok. Nah, ha. Tok semaye ratik, tok semaye ratik, raso rajin semaye, raso malah dok. Hok ni tak dak masuk dale khilaf kato kufur tok kufur. Tapi kalu masonyo ore panggil, ore tinggal semaye langsung tu, jumhur ulamo ni hukum kato fasik. Fasik ni makno doso besar. Jumhur ulamo piyo. Abu Hanifah dio kato fasik. Ime As-Sauri, Sufyan As-Sauri tu kato fasik jugo. Ime Malik kato fasik. Ime Syafi'i pun kato fasik. Dan riwayat daripado Hanabilah ni, kalu kitab Al-Mughni Ibn Qudamah ni kato fasik jugo. Makno jumhur ulamo lah kato fasik. Kemudie ado satu kumpule lagi kato kufur. Tinggal semaye, kufur. Innahu kafirun, kufur. Hok ni Hanabilah kufur. Keluar daripado agamo lah. Ishaq bin Rahawaih, kufur jugo. Ibn Mubarak, Abdullah bin Mubarak saat itu, kufur jugo. Auza'i kato kufur, An-Nakha'i. Nah, ulamo belako tu kato kufur jugo. Kemudie ado ore cerito daripado Ibn Hazmi tu. Dio kato kufur dio berdasar di atas Muaz kato kufur, sahabat Nabi, Umar bin Khattab kato kufur dan Abdullah bin Abdurrahman bin Auf. Nah, kato kufur jugo. Hok ni nok royak katonyo. Nah, dari segi pandange ulamo, ore tinggal semaye, mesti tinggal tok semaye, ore tok semaye. Okey, tinggal tok dok, tok dok. Nah, hok ni nok royak katonyo, hukum bagi ore tinggal semaye tu, dalil hok ulamo ni banyok. Dalil hok jumhur ulamo katonyo tinggal semaye ni fasik ni, yo ambik adillah daripado ayat Quran kato, "Innallaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha." Maknonyo, Tuhe akan apung doso selain pado syirik. Syirik so Tuhe tok apung doso. Selain pado Tuhe apung. Semaye ni buke syirik yo tu. Mak tu fasik yo, kada fasik yo. Ha, banyok dalil lah tu. Pah ambik dalil kato, ore kato qala la ilaha illallah, siapo kato la ilaha illallah saat itu masuk syurgo. Tak ado, makno tak ado taqyid kato hal semaye, tinggal semaye. Tak royak. Asal kato la ilaha illallah ni masuk syurgo. Ha, tu. Hadis tu hok dio ambik. Lepah tu hadis yang Allah Subhanahu Wa Taala bawok tubik manusio daripado nerako saat itu, yang tak ado beramal khairan qat. Makno tak ado amal, ado ime. Ado ime, tak ado beramal. Tuhe bawok tubik dio daripado nerako jugo. Ado hadis. Mari, ni sahih, ha? Kemudie ambik dalil kato, nah, Tuhe janji kato nok, nah, sekso bagi ore tinggal semaye. Tidok royak takfir. Nok sekso. Ha. Lepah tu pulok, bagi hadis yang kato kufur tarikus salah ni, "Man taraka salah muta'ammidan faqad kafar jihara," banyoklah. Nah, baina syirki wal kufri tarikus salah. Nah, semuo hok ni tu ado hadis-hadis berkaite denge ore tinggal semaye tu kato kufur. Kufur sini jumhur ulamo dio tanggung katonyo kufur saat ni al-asghar, kufrul asghar. Nyo tu yo. Kufur kecik ni doso besar lah. Nah, kufur kecik ni doso besar lah. La yakhruj anil millah. Tok keluar daripado millah. In sya'a, nah, ghafara lahu wa in sya'a adzabahu. Kato Tuhe kehendok nok apo dio apo. Nok azab apo azab. Nah, supo nge dale hadis mari. Nah, sababul muslim, nah, sibabul muslim fusuqun wa qitaluhu kufrun. Nah, gi maki pado ore Isle saat ni tu fasik. Pere ni kufur. Nah, pere tok sapa kufur. Kufur sini buke kufur anil millah, buke kufur keluar pado agamo. Ha, mari pado hadis pulok, isnatani finnas huma na bihim kufrun. Duo kumpule manusio kalu dio buat ni, dio akan kufur. Mari lafaz hadis. Pertamonyo ta'nun fin nasab. Mari duduk ore panggil, gi duk maki, nah, keturune. Nah. Ha, lepah tu, an-niyahah 'alal mayyit. Duduk buat biji sabuk atas mayat. Mayat ore mati, pak, duk tibuk dado dio, soyok baju dio, gapo, niyahah lah. Biji sabuk dio panggil. Ha, niyahah. Ha, ni kufur jugo. Nabi royak dale hadis. Kufur sini buke kufur keluar daripado millah. Makno kufur sini kufur, apo, kufur asghar. Doso besar lah. Supo nge kato kufur semaye saat ni tu. Man taraka salah muta'ammidan faqad kafara jihara. Ha, tu balik jumhur ulamo dio tanggung hadis tu balah tu. Ataupun bale ore kato kufur sakni tu, dio ambik dalil kato, jelah-jelah Nabi royak kato, siapo tinggal semaye kufur. Pah mafhum daripado hadis ni kato, siapo tinggal semaye buke ore Isle. Ha, tu ado kat hadis tu. Sebab tu ulamo pecoh duo tu, kato kufur, kato dok. Ha, kato kufur, kato doso besar. Lepas tu setengoh daripado sahabat ni kato kufur, perangai Umar bin Khattab, Ibnu Mas'ud, Abu Darda ni, semuo sakni tu, dio kato kufur ore tinggal semaye ni. Ha, tinggal semaye, tok semaye langsung. Tinggal ni ore panggil tinggal sengajo. Buke terlupo dok lah, tinggal sengajo. Tu banyok nok royak katonyo, hok bagi apo ni, jumhur ulama dengan sejumlah ulama tu. Sebab tu kalu kito tengok pado hukum dale dunio ni, hukum dale dunio ni bagi tinggal semaye lah mano. Bagi ore kato fasik ni, keno bunuh tinggal semaye ni. Yaqtul. Dio kato keno bunuh. Ime Malik. Malikiyah kato keno bunuh ore tinggal semaye. Nah, Syafi'iyah kato keno bunuh. Hanabilah kato keno bunuh. Lah mano? Dio kato kito keno kurung dio. Kurung dio, bogok lah kurung dio. Nah, kurung dio sakni tu, fardu ke atah dio semaye. Nah, 3 hari ke mano, wi maso semaye 3 hari. Kalu tok semaye, bunuh. Ha, hukum dio balah tu. Bagi kato fasik. Kemudian hukum yang keduo, tok bunuh. La yaqtul, tok bunuh. Tok bunuh sakni tu pado Imam Zuhri, Sa'id bin Musayyib, Umar bin Abdul Aziz dan pado Ahnaf, puok-puok Hanafiyah ni, tok bunuh ore tinggal semaye. Nah, tapi dio keno rode pukul ko, keno hambak tubik daripado tepak dio ko, ataupun keno kurung dio. Nah, hinggo sapa dio tobat. Bo dio semaye, ha, lepah tubik. Kurung dio. Sapa dio semaye, bo dio semaye, lepah tubik. Kalu tok semaye, mati legok lah tu, talak siwik lah tu. Ha, tu balik ore kato tok keno bunuh tu. Ha, tu. Kemudian bagi ore kato kufur ni, dale dunio ni hukumnyo lah mano? Ulamo kato kufur ore tinggal semaye ni, tok leh wi pesako pado dio. Dio nok pesako ore tok leh. Dio mati ore nok ambik pesako dio pun tok leh. Lepah tu hare masuk Mekoh. Ha ni, ulamo kato kufur ni. Lepah tu pulok nok jadi wali tok leh. Nok nikoh jadi wali tok leh. Ore nok kahwin, nok wasiat harto dio pado ore pun tok leh. Ha, lepah tu bilo dio mati, jange semaye atah dio, jange doa atah dio. Tok leh tane kubur ore Isle. Ha, tok leh tane kubur ore Isle. Lepah tu nikoh dio pun fasoh habih. Keno cera. Ngan bini dio cera. Cera ngan sebab tok semaye tu. Nah, lepah tu pulok ore panggil hare make semulihe dio. Ha ni, sebab dio kato kufur ni. Ha, jadi ni hukum dio atah dunio keno beramal balah tu lah. Bagi ore kato kufur. Ramai hok kato kufur tu beramai jugo. Kalu kito baco sakni kato kufur ni, puok Hanabilah, Ishaq, Abdullah Mubarak, Auza'i, Nakha'i, Ibn Hazmi tu. Ha, tu. Nok royak kato nah, di segi ore panggil semaye ni satu bendo yang penting sekali bagi kito tu. Yang keduo pulok sakni tu, nah, ia berkaite dengan zakat. Wa ita'iz zakah. Wa ita'iz zakah ni satu bendo yang, nah, penting nah. Nah, dale hidup kito sakni tu. Nah, dale hidup kito umat Isle ni, kerano zakat ni, kalu bagi ore ado harto ni, dio daki, tok leh capur harto kito dengan zakat. Sebab zakat ni dio daki. Nabi ibarat kato daki. Daki ni kan misal kito tok bue dio tubik, cema habih harto kito. Sebab setahun sekali keno cek tengok daki kito ado banyok mano, ambik daki tu gi wi kepado ore perlu. Asnaf yang lape sakni tu. Nah, sebab yo manfaat duo tu. Ore beri zakat pun ado faedah. Ore terimo zakat pun ado faedah. Sesamo ado faedah. Bilo ore ni, kito ni ado duit banyok, demo napok kito kayo, nego gitu gini misalnyo. Bilo tok keluar zakat wi pado ore, ore miskin pun tok kasih kito. Tok doa wi kito. Kade-kade kan kelipat curi bagi kito, gere. Ha, nah. Kalu misal kito keluar zakat, nah, dio buleh doa pado kito, wi kito sakni tu dapat, nah, labo dale perniagaan. Ya Allah, mitok lah yo ni ore baik keluar zakat sokmo, mitok lah yo wi labo dale perniagaan dio, wi maju perniagaan dio. Dio doa kito. Ore kito wi ke dio. Pah yo mikir nok curi, nok gapo kito, kan dok, yo baik, kito baik nge dio, wi ko dio. Lebih lagi ore akrab nge kito. Ado zakat, maso haul, setahun, sapa nisab, doh keluar. Wi pado ore panggil, ore lebih dekat, adik-beradik kito, daripado ore panggil anok sedaro, cucu sedaro. Ha, tu buleh belako tu. Buleh wi belako zakat. Ha, ore tok lehnyo ore tanggung kito, anok cucu kito tok leh lah. Anok kito, cucu kito, pok kito, ha, konong tok leh lah. Kalu sebeloh adik-beradik ni buleh. Anok sedaro gapo buleh zakat. Ore lebih dekat nge kito, kito wi hok tu dulu. Nah, sebab tu nok royak katonyo, hok ni dale Isle. Dale Eropah tu. Nah, kalu kito tengok tu, dio cabuk duit puok dio tu. Nah, di Amerika dok silap 17%. Dale hok kito zakat tu 2.5% yo. Zakat kito. Hok yo ni dale 17%. Hok paling rendoh sekali yo cabuk. Nah, puok dio ภาษี puok dio tu, ha, 5.5%. Sebab tu ore dio ni, dio perabih duit. Ore perabih sebab kalu tinggal duit maso setahun, ado ore cek kato ado duit ni, yo cabuk ambik. Banyok. Sebab tu yo make banyok, make gi jale, gi gapo semuo nok wi habih duit. Ha, israf ore panggil. Bazir gapo dio gi jale ko tu jale ko ni. Kito ore Isle ni 2.5. 2.5. Kade-kade kalu kito ore, nah, make gaji gapo semuo tu, berapo tahun ni habih licing duit, takdok nok cabuk sebab gapo? Sebab gapo? Beli tu beli ni, sure tu sure ni, habih. Nah, ha. Royak katonyo kalu raso habih balah tu ni, segi hukum takdok duit, tok keno keluar zakat lah. Tapi kalu bagi pendapat Umar bin Aziz ni, yo cabuk di tun doh. Buleh duit pak cabuk. Pak cabuk buat kerjo kerajae dio. Ha, tu nok kato cabuk balah tu saloh doh. Pah zame Nabi ni, puok-puok ore Isle ni yo keluar zakat. Ore buke Isle, ahlul kitab. Puok-puok Nasrani ni, puok ahlul kitab ni, nah, dio bayar jizyah. Lepah tu zakat jizyah ni semuo nok gi memajuke negeri tu. Nah, nok พัฒนา. Dale nok พัฒนา negeri. Nah, lepah tu bayar jizyah. Pah misalnyo ore panggil ore ahli kitab ni sesok, ado zame Nabi. Zame Umar bin Khattab. Ore ahli kitab ni sesok. Ni dio tengok Umar, tengok dio minto sedekoh. Umar kato, "Guano minto sedekoh ni?" Dio takdok nok make. Umar gi คำสั่ง, gi tubik pado เจ้าหน้าที่ dio ni, suruh ambik duit dale Baitul Mal, duit dio sebagai zakat. Zakat apo panggil mu'allafatul qulub. Mu'allafatul qulub ni buke mesti ore Isle baru masuk Isle. Ore tok masuk Isle lagi buleh. Umar wak tok masuk Isle lagi dio. Tapi di atah ore panggil, nah, di atah asnaf sinf yang mu'allafatul qulub ni takdok masuk Isle lagi. Ahli kitab. Tok masuk Isle tapi, nah, Umar suruh wi pado dio. Supayo nok gemake dio, napok ore Isle baik dio, akhirnyo dio nok masuk Isle. Nah, yo buleh jugo berlaku. Hukum fiqah buleh waktu tu. Nah. Jadi nok royak katonyo, zakat ni penting. Nah, wi pado asnaf yang lape, wi keno pado tepak dio lah. Khudz min amwalihim sadaqatan. Nah, Tuhe royak kato mu ambik setengoh daripado harto mereko tu saat itu. Nah, sadaqatan, zakat. Supayo tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim. Nah, nok royak katonyo suruh puok-puok ni saat itu membersihke harto dio ni. Nah, tutahhiruhum wa tuzakkihim saat itu. Nah, denge kito ambik, panggil zakat, keluar zakat. Kemudie pulo kito dale hadis Bukhari saat itu, royak kato haji dulu. Nah, Muslim royak kato saum, poso dulu. Jadi nok kato haji pun satu daripado, nah, perkaro yang Tuhe nok bagi pado kito. Denge semaye miftahul jannah. Anok koci bagi syurgo semaye. Sebab semaye ni buke kito semato-mato semaye. Semaye keno ikut shallu kama ra'aitumuni usalli. Mu semaye seperti mano tengok aku semaye. Supayo nok jadi anok koci, kito kopi daripado Nabi. Kito kopi anok koci daripado Nabi, anok koci syurgo, buleh masuk syurgo. Kalu kopi dari ore lain, dio jadi tok keno. Nah, bilo tok keno nok buko pitu syurgo tok leh. Nah, satu mace pulo semaye, semaye. Nah, tapi ore panggil nok gi buko pitu syurgo tok leh sebab kito takdok kopi ambik pado Nabi. Kemudian, nah haji juga Nabi kata, "Laisa lahu jaza illal jannah." Siapa gi buat haji yang mabrur saat itu, tidak ada pahala yang Tuhan nak wi pada dia kecuali syurga, tak pada hal lain. Kena pada dengan syurga wi pada orang buat haji yang sungguh, haji mabrur tu. Nah. Nah, tu ayat katanya haji ni bukanlah Nabi kita seorang dak buat haji. Sampai Nabi dulu. Bangsa Nabi buat haji kata, oh, sini ni biasa lalu. Nah, Nabi Musa sini. Pengayan napok tu, hewian napok kata. Napok Nabi Musa biasa mai buat haji. Oh, ning, nah, biasa napok Nabi tu, Nabi ning, nah, Nabi Ibrahim dan sebagainya. Nah, tu nak ayat katanya, nabi-nabi lain pun ada mari buat haji, tapi bukan semua warid mari. Tapi Nabi buat haji semua tak dah, Nabi lain-lain. Tapi kadang-kadang tak ada warid mari dalam hadis. Nah, ada hak warid mari dalam hadis, apa Nabi Yunus. Nabi Yunus ada warid mari dalam hadis, Nabi kata, oh, sini biasa Nabi Yunus biasa lalu. Ha, sebab Nabi Musa ni bagi Syam ni, Nabi Yunus ni dia duduk balik Iraq. Ha, biasa mari. Mai buat haji. Ha, Nabi duk royak. Kemudian puasa. Puasa adalah satu benda yang penting. Sebab puasa ni, nah, ialah itu Nabi, nah, biasa duk royak kata, nah, puasa ni Tuhan nak balas sendiri. Fa innahu li wa ana ajzi bihi. Puasa ni ialah การถือศีลอด puasa tu. Tuhan nak balas dia sendiri. Semua amalan lain saat itu ada balasan bagi dia. Tapi puasa so, Tuhan kata aku nak balas sendiri. Tak boleh tahu banyak mana pahala tu. Tuhan nak wi banyak sebanyak mungkin. Sebab gapo? Dalam hadis kursi kata, nah, yada'u ta'amahu wa syarabahu wa syahwatahu min ajli. Tuhan royak kata, puak puasa ni menahankan diri dia daripada makan, daripada minum, daripada hawa nafsu dia, tidak jimak dengan isteri dan sebagainya, min ajli. Kerana aku. Maka orang ni buat kerana aku ni, dia tak buat kerana orang lain dah. Sebab kalau buat kerana orang lain ni, orang tak ada seorang habo. Apa yang nak makan, nak minum? Kalau bilik seorang dia, tak ada piya seorang habo. Nak makan minum piya nak nampak. Tapi duduk dalam bilik seorang pun, jong tak makan, jong tak minum kerana Allah. Nah, Tuhan kata, hadis kursi kata, min ajli, kerana aku. Sebab itulah, nah, Tuhan nak balas diri saat itu dengan orang panggil, nah, dengan pahala yang paling banyak yang kita saat itu dapat farhatan. Dua keseronokan orang puasa ni. Farhatun satu, seronok inda fitrihi. Maka masa kita buka puasa tu, hari seronok orang buka puasa. Nah, apa utama, Allahu Akbar, pak tu, oh, ke utama minum air, seronok dah nak royak. Orang puasa. Yang kedua ni, inda liqa'i rabbih. Ketika jumpa dengan Tuhan. Jumpa Tuhan pak tu kita suka tu Tuhan nak wi ni ya. Pahala pada kita. Tiba-tiba Tuhan wi penuh pahala. Bighairi hisab. Dalam Quran mari dengan tak ada hisab, tak kira. Mu nak ambil gi, ambil gi, ambil gi, ambil gi. Tak kira. Ha, kalau hak lain tu ambil 1,000 jadi, ambil 700 jadi, ambil 10 jadi. Ha, semaye ni, Jumaah ni 27 jadi. Hak ni ikut nak mana. Puasa tu. Tuhan nak balas belah tu seronok. Kita dah ikut nak mana seronok dah. Sebab tu Nabi kata seronok ketika jumpa dengan Allah SWT tu puasa. Ha, itulah lima, nah, lima yang kita belajar hari ni, hajjil bait wa saumi Ramadan. Jadi nak royak sini saat ni tu, nak wi kita gemar. Nah, gemar jaga. Jaga syahadatain kita, jaga molek, jangan wi rusak, jangan wi punuh. Kalau rusak hak ni, hak lain pun rusak habis. Ha, ni kena jaga molek. Nah, sini, jaga syirik dan sebagainya. Jaga syirik dan bid'ah. Jaga syahadatain, jaga syirik dan bid'ah. Kalau rusak ni, rusak lain. Jaga semaye molek, mengikut semaye Nabi. Keluar zakat molek, kena dengan asnaf dia. Dan kita kena hitung molek zakat kita. Jangan campur benda daki dengan harta kita. Sebab daki ni haram kita makan. Ha, tak boleh. Ha, hak patut zakat haram kita makan. Kemudian pula, nah, kita nawaitu nak, kalau tak rasa buat haji ke, nawaitu nak pergi buat haji. Buat haji mengikut sunnah Nabi, belah mana Nabi buat, belajar tu. Kemudian puasa, saat ni kita puasa nak tahun dah. Nah, tu nak kata amalan kita ni pesen hari ye. Nah, pesen sokmo, syahadatain, pesen lima waktu sehari semalam. Nah, ialah orang panggil, ya, kita semaye. Kemudian setahun sekali ni, sapa haul ni zakat. Lepah tu pulok panggil poso ni setahun sebule, setahun sekali kito poso. Kalau sebagai fardu. Haji ni selamo hidup ni sekali. Seumur hidup kito sekali. Nah, tu nok royak katonyo amale pesing ado hok pesing seumur, hari ye, nah, lepah tu minggu ye, bule ni, tahun ni, lepah tu pulok seumur hidup. Ha, tu nok royak katonyo cukup. Nah, dan ya, hadis kito belajar male ni, insya-Allah lah samo-samo kito dapat, nah, kebaike daripado hadis ni sebenarnyo. Nah, hadis ni panje lagi cerito dio tu, tapi oleh kerano maso kito tu, nah, ini seje 15 minit lah ni. Seje 15 minit tu. Nah, raso tok habih lagi nok royak tu. Insya-Allah lah. Boleh kito seje 15 minit tu, kito boleh ambik sekadar ni, insya-Allah lah dapat manfaat bagi kito semuonyo. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala bagi barakah pado kito dan boleh kito beramal mengikut kehendak Allah Subhanahu Wa Taala, باتباع سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.